Hai waksa guys dorlok bai tuma khakoi no jo kam krung askla tam sengka terni cholai tongsi social media Facebook Instagram obayo samni bisi abu kotor samni bisi chikon optimang si nailai tongnai chu dolok ri khuklai tei tamla dolok bisi bakchu de kai kare nin video singrelation sing dolok nangya tamni dolok tei tamni nangnai no obo ke norong nukui tongkai tei norong burina na nangya tabuk masing jora obo ke buri discount ni tong norong no Facebook Instagram o phaye nongno video khai live phunu si nongno buse abuk torbong ni buse kisi khaka ya sa ni norong no phunu tong dolok tei norok sajak yer norgo tong di leptini thang ran chlai tong di kiru dolok tamni kiriya kana dolok bini fegar tongmasi busek tor dolok nor nugui makana bini abuk ya sache 3 kg ka dolok thaini inge 6 kg ka nor kiriya de norok bini hebai chai tonglai phono hopung sabong phono nor 5 jon thinglai chalai tonglai phono dolok norok tei bini abuk no komiri maya bini fegar size busek dolok semno 32 inchi ri kan phono bini kuno kamuriya tamni kanai no burap kach kainya bo nor no phungna musung jago nowar habri dili video khaike nor ka hamja gya no dolok ni bagi dolok bo pen thunta kani video ma kinga toru bini tai bini o engine bini mal kosomo bo tai bini nobar habu aboni bagi sirk ke tongthok jagi norong no phunungna musung tai krida hanu bo hai Instagram o phoyo ki ri khlogui phunungna ni tai pen bara kani video khani tei krida hanu buri bo hai tei rendi buri kri bo hai manglak dolok nor bini video nai ran sai tonglai di nor tei manglak rike share no dom kiri bin burin khoiro thana thang soiri wana kiri jagi buleno no hanyo tamon tolo buri masano borok bo selakni ke tango tamni ke borok posu paki ni giani tamni bagi borok buri masano selakni ke ja o jaga dolok jura ke ba masa ke kikrok ni masa ke engine tei masa ke bukuk tei borok o jaga 3 jon tong totally tamni bagi borok posu paki ro ke borok sei ro ke borok dogi style tanglai ma tonglai kanu buri masano ansek kani ka thamke sela sasung tei buri sasung ke ingmaya den borok dolok मैं नशे में या मुझ में नशा है हर तरफ बस धुआं ही धुआं dolok bo pheka tamni pheke kanai dolok nung tongi de pheke no phekna bagi chi pai ninglai tonglai borok chwa counter ro thangi dolok tangna bo nungi phai drop o jaga chela mak buri be kapai phai drop bo dogi style tangjak phaika dolok tini nor rom phere jangnai chela buri jotoni sia bo dolok chela rom phere mani buri ro no dolok taki bo chela ro rom phere no kok ke phekla dolok a ko chuang ke wa khau ma bor top sinanglai tonglai goi tei tangkhai chinai dolok borok no tolong norong hilai tonglai tikno burini ke tam yakung yak aslok abuk tamni bagi chikon hunai dili bara nogo tlang wansa deburma obo hera bai bo dili toka kosono bai tangjago tamni tangje khani bedolok iya prum bo tangjago chuang neng abuni bagi rambu dili besaki bijago hospital logo thangi koldom sara tangjago nge bo dili abuni bagi rambu tamni khani ramni khani abuk abuni bagi tol malia bini baikhe tor sine no dolok dili tangjago stong kusubi chajago dili shoroto tangle ko dolok tei tamsa sine no bara no ko thanglai pro nok phalai pro koldom mane sari koldom dolok tai chuwa ko ke neng dili tei musuk buslei tei nor busuang neng alka jaga tangnai nya musung yada no dolok tamni bagi no buri masa selakni o buri lengnai bli dolok tang leng yakane no busake makhi bega dolok tei 3 din ge makhi bega tamni makhi be kani dolok dili tangjak tongo bo selakni kni bai dolok buslei tei ning kap tei teoro chuang neng mane krida dolok tamsi o kap no bo pai chuak neng mano chuak kachak biar pai neng mano no kap bo chuak kukuoi tamni bagasi video khai bro Instagram bo ke social media daimar kono musuk buslei no kuno sana musinge tanglai buti koklai tonglai diabu norong isa dolok tini jor tem next video ma laisin bhai dolok